Дьэ билигин урукку кэмнэргэ хайдах күн-дьыл буоларын билсиэхпит, билиэхпит. Ол курдук холобура бу саамай тымныйа дьыбыт кэмэ диэн 1905 сыллаахха 2 градустаах хаһыҥ түһэ дьыбыт эбит. Онтон саамай сылыйа дьыбыт кэмэ диэн 1991 сыллаахха 28 градус сылыйа дьыбыт эбит. Уонна то күммүт билиҥҥи кыччаатар кылгаан иһэр, ол курдук билигин күммүт уһуна 15 чаас 20 мүнүүтэ буолла. Онтон былырыын баччаларга түүнүн 9 күнүһүн күнүһүн 11 градус буола сылдьыбыт эбит. Билигин сайыҥҥы уһун кэмитиэт киннээтэххинэ 4 чаас 25 мүнүүтэнэн күммүт кыччаата. Дьэ онно күммүтүгэр тестиилэрбит эмиэ саҕаланнылар, иннигэнэн бу нэдиэлэ куһаҕан күннэр тураллар. Маныттан тымыр сүрэх ыарыылаах дьоно эһэриниэххитин наада. Бу вторниктан пятницаҕа итинник күннэр тураллар. Уонна бу атырдьах ыйын 20 күнүттэн атырдьах ыйын 29 күнүгэр дылы ый бастакы чиэппэрэ саҕаланна. Саҥа үүнэр ый атырдьах ыйын 22 күнүттэн 29 күнүгэр дылы. Саҥа ый үүнэр кэмигэр ый күн уонна сир икки сылдьар инньэ гынан күлүгэ эттэрэ көстөр. Саҥа ый үүммүт иккис хонуга синньигэс сиэрпэ курдук киһи хараҕар көстөр буолар. Ол иһин саҥа үүнэр ый икки хонук иннинэ уонна икки хонук кэннэ уларыйыылар тахсаллар. Ол аата атырдьах ыйын 20-21 күннэригэр уонна 23-24 күннэригэр. Ол курдук маннык уларыйыылар буолаллар. Барыта түөрт күн устата ый көстүбэт буолар, ол иһин бу кэми кистэлэҥ биллибэт таайтарыылаах кэминэн ааттыыллар. Киһи өй-санаа күүс үрдүнэн мөлтүүр, кыратык түҥтэн барыахха сөп. Киһи нукуай курдук буолар, толкуйдуура бытаарар, сороҕор туохха да уолуйбат буолан хаалар. Киһи толкуйа бытаарар үлэҕэр алҕастары таһаарыаххын сөп. Ый саҥа тахсар түүнүгэр убаҕас баттааһына кыччыыр, ол иһин намыһах хаан баттааһыннаах дьоннор олус чугастык ылыналлар. Эр дьон ордук кыыһырымтаҕай кыраттан да быһыта бара сылдьар буолаллар, онон эр дьону эмиэ өйдүөххэ сөп. Бу кэмҥэ арыгы дьиэ ордук күүстээх буолар, араас быһылааҥҥа тиэрдиэн сөп, ол кэриэтэ аргыттан аккаастаммыт быдан ордук. Балыксыттарга ордук ый тахсар кэмигэр уолата 22-23 сыһылар киэтигэр өлгөннүк тутар буолар. Дьэ уонна билигин дьэ бу 15 хонукпутугар хайдах буолар эбитий атырдьах ыйын 22 күнүттэн балаҕан ыйын үс күнүгэр дылы. Билигин киин улуустарга бу нэдиэлэҕэ ардыыр диэн буолар ити вторниктан субботаҕа дылы. Уонна оттон 26-тан бастакы чыһылаҕа үчүгэй күннэр тураллар. Ол гынан баран бу 27 чыһылаҕа, 28 чыһыла улахан тымныйаары турар. Түүҥҥү өттө ити 4-3 градус эрэ буолар, оттон күнүскүтэ бары 15 градус буолар. Уонна оттон бу Бүлүү улуустарыгар эмиэ бу кыратык ардыыр, оптуонньук среда күн күннэргэ онтон бу 27 чыһыла эмиэ эмискэ тымныйар, манна Бүлүү эҥэр хаһыҥ түһүөн сөп, ону оҕуруоттаах дьон эрдэттэн сэрэнин, уонна күнүскүтэ баара 12-13 эрэ градус буолар, онтон 29-тан эмиэ арыйдан көммүтүнэн барар. Ото Кэбээйи Дьигээн улуустарыгар эмиэ бу ардахтаах күннэр, бу күннэргэ уонна бу 27 сыла эмиэ эмискэ тымныйар, түүҥҥү өттүгэр 3-2 эрэ градус буолар, күнүскүтэ 12-13 эрэ градус буолар. Аны Өлүөхүмэ Ленскэйгэ буоллаҕына эмиэ бу түүҥҥү өттүгэр хаһыҥ түһүөн сөп, маны эрдэттэн сэрэниэххэ наада, 27 сыла оҕуруоттаах дьоннор ордук уонна күнүскүтэ баара уһуо эмиэ 10 эрэ градус буолар. Верхоянскай диги буоллаҕына усуйба сэттис чыылаах эмиэ тымныйар, түүҥҥэ түөр биир-икки градус буолуон сөп, күнүскүтэ буоллаҕына ити 15 градус. Өймөкөөҥҥө буоллаҕына биир тэҥнэ итинник турар, улахан тымныйыы даһылыйыы да суох, түүҥҥэ түөр ити уонча градус, күнүскүтэ 17-18 градус буолуоҕа. Абый Муома Халыма Үөһэ Халыма диги улуустарга улахан ардах суох бу күннэргэ бу үһү чыылаалы улаханнык ардаабат уонна бу сүүрбэ ахсыс чыылаа эмиэ түүҥҥү өттүгэр тымныйыаҕа күүскэ күнүскүтэ баара уо эмиэ 12-13 градус буолар. Анаабыр Өлөөн улуустарыгар буоллаҕына билигин дьэ бу 26 чыылаа эмиэ улаханнык тымныйаары турар түүҥҥү өттө 3-4 градус тымныы буолар, хаһыҥ түһэр, онтон күнүскүтэ буола баара уо 5 эрэ градус буолар. Оннуттан бу эмиэ бу ый бүтүүтэ ардахтаах буолар. Тиксии эҥэр буола бу ый бүтүүтүгэр эмиэ ардахтаах буолар уонна иккис үһүс чыылаттан саҕалаан эмиэ хаар саҕаланар. Онон дьэ бу тиксиигэ бастакы хаардар түһүүттэр хаар. Алгыстаах санаалаах айыым дьоно, сайдам санаалаах сахам дьоно, айылҕа эргиирэ сиргэ аан дьааһыны аҕалар кэмэ, атырдьах ийэ диэн сир ийэ, отчут-матчыт, үлэһит сахаҕа анаабыт кэмэ. Оттуур алааскытыгар сыһыыгытын, сылаастык, сымнаҕастык сыһыннаһан, алгыстаах тылгытынан алҕаан көрдөһүн, сир-дойду, сир-уот, сир ийэ, оччоҕо ичигэс тыынынан илгийэ, сылаас хоонньугар хоргуту итии хаанныа, уһун тыынныа. Тускул. Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы, тускул.